En el escenario deslumbraban como reinas, voces que se elevaban, ojos que brillaban, dominando miles de corazones con cada nota. Pero cuando el telón caía y la multitud se desvanecía, regresaban a un silencio mucho más aplastante que cualquier nota fallida. Una vida de secretos y aislamiento. Una estrella aceptó un matrimonio que no quería, ocultando una relación lésbica de 17 años tras la máscara de una unión perfecta, solo para proteger su carrera. Otra fue traicionada por su propia madre, a quien se le prohibió despedirse en su lecho de muerte, todo porque se atrevió a amar a otra mujer. No eran solo cantantes, eran iconos del R&B. Y, sin embargo, se vieron obligadas a vivir en las sombras, como si el amor mismo fuera algo de lo que avergonzarse. Lo que estás a punto de escuchar va más allá de la música. Es la tristeza detrás de la fama, el dolor detrás de los aplausos y una verdad para la que ni la industria ni el mundo estaban preparados. Suscríbete, da like y prepárate para un viaje poderoso y conmovedor a las vidas ocultas de 20 leyendas negras del R&B que amaron a mujeres. Número 20. Moms Mobley. Moms Mobley, la mujer con la que Jackie Mobley hizo reír a Estados Unidos mientras escondía toda una vida de dolor detrás de los chistes. Subía al escenario con vestidos enormes, esa sonrisa desdentada, el cabello alborotado y una voz ronca que la hacía sonar como tu abuela más pícara. El público la adoraba. La llamaban Moms porque transmitía familiaridad, calidez, seguridad. Pero detrás de la risa y del personaje cuidadosamente construido estaba Jackie Mobley, una pionera que se atrevió a decir la verdad cuando era peligroso incluso susurrarla. Mucho antes de que los escenarios de comedia recibieran a mujeres de color, Jackie se abrió camino como la primera comediante negra en hablar con ingenio afilado, honestidad dolorosa y brillantez sin disculpas. No era solo un acto de vodevil o una artista itinerante. Era una poeta con remates, una narradora envuelta en dolor y una mujer abiertamente lesbiana en la década de 1920, cuando ser negra ya era suficiente para que te borraran y ser queer podía destruirte. Nacida en un mundo brutal que no ofrecía refugio a mujeres como ella, Jackie sufrió abusos en la infancia y fue obligada a casarse siendo adolescente. Pero se liberó, huyendo para perseguir una vida que apenas existía para personas como ella. De teatros destartalados a salas abarrotadas en la ciudad, cantó, bromeó, sobrevivió. Entonces llegó Nueva Orleans. Allí, entre la magia brumosa de las noches de jazz y el humo de cigarrillos, conoció a Clara, una joven cantante de jazz con rizos perfumados a lavanda y unos ojos que no se reían de los chistes de Jackie, sino que los escuchaban. Con Clara, Jackie no tenía que actuar. Podía simplemente ser. Una noche lluviosa, caminaron juntas por el río, susurrando sueños. Vivir con honestidad, amar sin miedo. Clara le tomó la mano, besó su mejilla y, en ese instante, Jackie se sintió vista. Pero alguien las había visto. A la mañana siguiente, Clara había desaparecido. Sin aviso, sin despedida, solo una nota doblada en la maleta de Jackie. No merezco hacerte perder tu escenario. Jackie nunca volvió a pronunciar el nombre de Clara. Pero en uno de sus monólogos posteriores, dijo con la mirada perdida: amé a alguien una vez. Solo recibí un beso, pero fue suficiente para recordarlo toda mi vida. Fuera del escenario, Jackie era callada, reservada, solitaria. En escena era eléctrica. Rompía barreras, se burlaba de la segregación y decía verdades que la gente ni siquiera sabía que necesitaba oír. Sin embargo, la historia rara vez la llamó pionera, porque la gente recordaba los chistes, no el dolor que había debajo. Murió en 1975. Sin marido, sin hijos, sin escándalos. Solo reposiciones, discos y un legado escondido entre risas. Y aún hoy, cada vez que su voz resuena en las reposiciones nocturnas, queda una pregunta. ¿Alguna vez fue verdaderamente amada? En un mundo que exigía silencio a quienes no encajaban, Jackie Mobley encontró la forma de hablar, aunque el sonido más fuerte que pudiera emitir fuera la risa. Y a veces incluso una risa es solo un grito silencioso de libertad. Número 19. Big Mama Thornton. Big Mama Thornton. La voz de trueno con un corazón envuelto en silencio. No entraba al escenario. Lo tomaba por asalto. Imponente, dominante, con un chaleco masculino, un cigarrillo colgando de los labios y una mirada que desafiaba a cualquiera a apartar la vista. Cuando abría la boca,
No era solo canto, era trueno retumbando en tus huesos. Fue la primera en grabar Hound Dog, canción a la que imprimió alma y fuego. Pero la historia, como tantas veces, le dio la corona a otro: Elvis Presley. Mientras su versión triunfaba, ella quedaba atrás, sin crédito, sin reconocimiento. No solo le robaron el mérito, era una mujer negra en un mundo que la castigaba por ser audaz, por amar de forma diferente, por negarse a suavizar sus aristas para encajar. Nunca hizo grandes declaraciones. No las necesitaba. Quienes la conocían sabían que amaba a las mujeres, aunque el mundo se negara a aceptarlo. A principios de los 50, en un estudio de grabación en Houston, conoció a Ray, una técnica de sonido mexicoamericana, de piel clara, que siempre permanecía al fondo, ajustando niveles y pasando desapercibida. Un día, con el estudio vacío, Big Mama tomó una guitarra y tocó un blues tan suave y doliente que parecía un secreto susurrado en la oscuridad. Sin letra, solo sentimiento. Cuando la última nota se apagó, Ray dijo: «Nunca había escuchado a alguien tocar como si estuviera diciendo te amo». Big Mama no respondió. Solo sonrió y le ofreció un cigarrillo. Ese verano encontraron paz en las sombras. Noches tranquilas junto a la radio. Ray recortándole el cabello. Big Mama cocinando cenas grasientas y riendo como el mundo nunca la vio. Pero la paz no dura cuando amas fuera de las líneas. Un día, una carta anónima llegó al escritorio de la discográfica. Una cantante negra vive como un hombre y seduce al personal femenino. En una semana, Ray fue despedida. Big Mama nunca volvió a verla. Después de eso, jamás se dejó ver amando a alguien. Vertió todo en su música. Y en la botella. Le dijo una vez a un periodista: «No necesito ningún hombre, tengo música y whisky». Pero quienes la conocían bien decían que siempre llevaba una foto en la cartera, una mujer de espaldas, con el cabello recogido, sentada en la esquina de un estudio de grabación. Big Mama Thornton murió en la pobreza. Diabetes, alcohol, sin homenajes, sin desfile de estrellas. Sin mención de Ray. Solo una voz áspera resonando en viejos discos. Cruda, doliente, auténtica. A veces, las voces más fuertes pertenecen a quienes se vieron obligados a callar. A veces, los amores más profundos son los que nunca pudimos nombrar. Y a veces, el mundo no necesita otro éxito. Necesita dejar que la gente viva su verdad y ame libremente. Número 18. Koko Taylor. Koko Taylor, la reina del blues con un corazón envuelto en silencio. La llamaban la reina del blues de Chicago. La mujer cuya voz podía sacudir las paredes de un club lleno de humo y hacer temblar al hombre más duro. Nacida en el profundo barro de Mississippi, se abrió camino fuera de la pobreza hasta llegar al centro de atención de una ciudad que respiraba guitarras, coraje y gloria. Pero detrás de ese rugido feroz y esa presencia imponente había un misterio que ninguna canción podía explicar. Koko no solo protegía su corazón, lo encerraba, especialmente de los hombres. La fama solo la volvió más callada, más esquiva. Tuvo un solo marido y aún así nunca se le veía a su lado. Los susurros la seguían a todas partes. Algunos dicen que, antes de que el mundo tolerara algo así, Koko amó a una mujer. En 1951, Koko fregaba platos en un bar de Memphis cuando conoció a Marie, una contrabajista itinerante con una mirada que atravesaba todo. Marie no era una belleza clásica, pero había algo en su voz, en su presencia, que hizo que Koko se detuviera. Se encontraban en secreto cuando el bar quedaba vacío, su conexión desplegándose en momentos robados tras las puertas de la cocina. Una noche, mientras Marie cantaba un blues solitario en voz baja, Koko no dijo nada. Simplemente la abrazó, temblando. Ese gesto dijo todo lo que las palabras no podían. Duró 3 semanas. Hasta que una noche, el dueño del bar la sorprendió tomadas de la mano en el almacén. A la mañana siguiente, Marie había desaparecido y Koko fue despedida. No mucho después, dejó Memphis cargando solo con hambre y un corazón roto. Años más tarde, reapareció en Chicago, desconocida pero intacta, cantando como una tormenta. Cada nota en Wang Dang Doodle o I'm a Woman ardía con algo más profundo que la rabia. Era pérdida, era anhelo, era amor negado. Con el paso de las décadas, Koko Taylor se convirtió en leyenda. Pero su familia recuerda cómo, en sus últimos años, podía pasar horas sentada junto a la ventana.
sin llorar, sin hablar, solo mirando el horizonte con un suspiro suave y cansado. El mundo le dio fama, pero nunca le dio el espacio para ser plenamente ella misma. Tal vez nunca sepamos toda la verdad sobre el corazón de Coco. Pero sí sabemos esto. Amó, perdió y eligió el silencio porque el mundo no le permitió otra cosa. A veces, el mayor acto de bondad es dejar que alguien ame a su manera. Sin juicios, sin etiquetas, solo libertad. Número 17. Roberta Flack. Roberta Flack. La voz que arrulló al mundo y el corazón que, en silencio, calló su propio dolor. Cuando cantaba Killing Me Softly with His Song, el tiempo parecía detenerse. El mundo se inclinaba, no solo para escuchar la melodía, sino para sentir algo más profundo. Pero detrás de esa voz conmovedora había una mujer de silencio. Sin escándalos, sin romances de portada, sin rostros familiares a su lado en fotos casuales. La llamaron alguna vez un ángel triste con una canción. Pero, ¿cuál era la verdadera tristeza detrás de esos ojos? En la Universidad de Howard, mucho antes de la fama, Roberta pasaba incontables horas al piano con una compañera llamada Lorraine. Eran inseparables. Estudiaban juntas, componían juntas, desaparecían en la música como si fuera su propio idioma secreto. Hasta que, sin previo aviso, Lorraine fue expulsada por conducta inapropiada. Número 16. Bernice Johnson Regon. Como fundadora de Sweet Honey in the Rock, ayudó a construir un poderoso coro de mujeres negras cuyas armonías resonaban con resistencia, justicia y sanación. Su voz no era convencionalmente bonita. Era cruda, urgente, inolvidable. Cada nota que cantaba parecía un grito desde el alma de un pueblo al que durante mucho tiempo se le había negado su plena humanidad. Era, en todos los sentidos, la madre espiritual de la música de liberación. Y, sin embargo, pocos conocían el costo de ese título. Detrás de las pancartas de justicia y feminismo, Bernice guardaba una verdad personal que nunca pudo compartir del todo. Amaba a mujeres en una época y en un movimiento que a menudo no tenían espacio para ese tipo de amor. Criada en un hogar profundamente religioso del sur, donde cualquier cosa fuera del matrimonio tradicional entre hombre y mujer se consideraba pecado, Bernice aprendió desde temprano a proteger sus sentimientos. Pero en la universidad, en Albany State, donde marchaba y cantaba por los derechos civiles, algo cambió. Una noche, después de un día de protestas, se enamoró de Ava, una compañera activista que una vez le apretó la mano con fuerza durante una redada policial. Compartieron un beso bajo las vigas rotas de una iglesia incendiada. Un momento ardiente de belleza silenciosa y esperanza imposible. No duró. Los rumores se propagaron. Fue convocada por los líderes veteranos del movimiento. Uno de ellos le dijo con frialdad: "No podemos luchar contra la opresión negra mientras nos entregamos a ese tipo de desviación". Ava desapareció de la causa. Bernice se quedó. Se tragó el dolor, enderezó la espalda y siguió cantando. Pero desde entonces el amor desapareció de sus letras. A veces apenas se escapaba una línea. Mi corazón anhela un lugar tranquilo. Más tarde se convirtió en una académica venerada, guardiana de la historia musical y voz guía en el mundo universitario. Pero cuando le preguntaban por su vida personal, desviaba la conversación. En una ocasión dijo en voz baja: "Me enamoré y la perdí porque elegí la lucha en lugar de tomar su mano". Bernice Johnson Regon nunca pidió compasión. No la necesitaba, era un monumento, pero incluso los monumentos se agrietan bajo presión. Incluso las mujeres más fuertes a veces tienen que enterrar sus amores más profundos bajo el peso de una causa mayor. Y quizá, solo quizá, la verdadera bondad signifique más que tolerancia. Signifique abrazar a alguien cuyo amor no se parece al tuyo. Porque todo corazón merece un lugar donde descansar. Número 15. Patti LaBelle. Patti LaBelle, reina del escenario y de un amor que no tenía nombre. Patti siempre ha dominado el escenario como ninguna otra. Con una voz capaz de sacudir los cielos, un sentido de la moda que desafiaba las normas y una presencia imposible de ignorar. Coronada como una de las más grandes divas del soul y el R&B, actuó junto a leyendas como Aretha Franklin, Tina Turner y Whitney Houston. Pero detrás del brillante foco y los aplausos atronadores existía un vínculo silencioso y susurrado. Uno que ha despertado curiosidad y admiración durante décadas. Su nombre era Nona Hendrix. Compañera en LaBelle,
potencia musical y la confidente más cercana de Patty. Para el mundo, eran parte del trío feroz detrás de Lady Marmalade, mujeres audaces que lideraban la expresión femenina negra en los años 70. Pero para quienes observaban de cerca, las miradas durante las actuaciones, las notas escritas a mano, las escapadas no publicitadas, había algo más, algo tierno, algo no dicho. Los rumores de un amor oculto circularon durante años. Aunque Patty y Nona siempre negaron cualquier romance, los susurros crecieron. Una noche en Detroit, después de un concierto, un tramoyista entró en el camerino de Patty y, según se cuenta, encontró a las dos mujeres abrazadas en silencio, con los ojos enrojecidos. Nadie preguntó, nadie se atrevió. Cuando más tarde un periodista le preguntó a Patty sobre el amor, su respuesta fue suave pero firme. El amor no siempre necesita un nombre, pero es real. Incluso después de que la Bell se disolviera, su conexión permaneció intacta, siempre presente en los hitos de la vida de la otra, sin dar jamás al mundo la explicación que tanto buscaba. En un programa de entrevistas, Patty dijo: «Si alguna vez he amado a alguien más que a mí misma, es a Nona, llámalo como quieras». No me importa, con los años, Patty abrazó una vida más tranquila. Escribió libros de cocina, disfrutó de su familia y siguió llenando estadios. Número 14. Millie Jackson. Millie Jackson, la mujer que cantó la verdad, vivió sin filtros y amó sin vergüenza. Desde el momento en que pisó un escenario, Millie se negó a seguir las reglas de nadie más. Su voz destilaba sarcasmo, sus letras no tenían piedad y su charla en escena podía sonrojar a un hombre hecho y derecho. En los años 70, cuando la industria musical aún susurraba sobre temas como el sexo y la soledad, Millie estaba al frente, dándole al micrófono un pedazo de su mente y de su corazón. Pero detrás de ese exterior audaz había una mujer moldeada por la dureza de la vida. Nacida en el profundo sur, huérfana desde joven y criada en un mundo que le gritaba que mujeres como ella no tenían lugar, Millie se abrió camino de todos modos. Sabía quién era y sabía que su forma de amar no encajaba en las cajas que otros intentaban imponerle. A medida que crecía su fama, formó una banda. Entre los músicos estaba Brenda Delicate, saxofonista de manos rápidas y risa fácil. En una gira por Texas, Millie y Brenda a menudo compartían habitación de hotel para ahorrar dinero, o eso decían. Pero los pequeños momentos se convirtieron en algo más. Una noche, después de un concierto, Brenda apartó suavemente el cabello de Millie con las manos temblorosas. Otra noche, mientras sonaba It Hurts So Good en el altavoz del hotel, Millie preguntó: «¿Te ha hecho daño así alguna vez?». Brenda solo sonrió y besó su hombro. Su romance, breve, intenso e inolvidable, duró 92 días. O eso juraba el baterista. Pero la industria no estaba lista. Un ejecutivo discográfico apartó a Millie y le advirtió: «Vendemos atractivo sexual». «No mates la fantasía con rumores», Millie no discutió, pero después de esa gira, Brenda desapareció. Sin despedidas, sin explicación. Solo una chaqueta de cuero, olvidada en el camerino de Millie. Ella la guardó durante 15 años. Millie nunca confirmó los rumores, pero su música decía la verdad por ella. Canciones sobre mujeres que aman en silencio, sobre pasiones que no podían sobrevivir a la luz del día. En una rara entrevista tras su retiro, se rió y dijo: «Amo a quien me haga latir el corazón, hombre o mujer no cuento. Hoy vive tranquila pero sin disculpas, sigue cocinando para sus amigos, sigue diciendo lo que piensa, sigue sin importarle lo que opinen los demás». Nunca necesitó el permiso de la sociedad, solo que se apartara de su camino. Porque a veces, el mayor acto de bondad es dejar que la gente ame como ama, cante lo que siente y exista sin disculparse. Así vivió Millie, y no cambiaría nada. Número 13. Gaya Adekballola. Gaya Adekballola, la mujer que canta el blues con una verdad sin disculpas. Gaye nunca encajó en el molde de una estrella musical típica y nunca lo intentó. No perseguía modas, no usaba brillo para llamar la atención ni suavizaba sus aristas por nadie. En su lugar, cantaba el blues con un fuego que venía directamente del alma. Cruda, rebelde y profundamente honesta. Como miembro fundadora de Sapphire, The Uppity Blues Women, Gaye no causó sus primeras olas en clubes nocturnos, sino en aulas, donde enseñaba química en secundaria. Pero la música acabó atrayéndola hacia otro tipo de enseñanza, una que venía con acordes, dolor y poder.
Lo que sorprendía a la gente no era solo su voz, sino su verdad. En 1992, mucho antes de que fuera seguro o celebrado, Gaye se declaró públicamente lesbiana, desafiando a una cultura aún empapada de silencio y miedo. Habló abiertamente de Ross, la mujer que le cambió la vida. Se conocieron en una conferencia feminista en Washington. Ross tenía una voz suave, una sonrisa ladeada y unos ojos que te hacían olvidar cómo respirar. Una tarde lluviosa, cuando la multitud se había dispersado y el cielo colgaba pesado, Ross le apartó con delicadeza las gotas de lluvia del rostro y le susurró: «No siempre tienes que ser tan fuerte». En ese momento, Gaye se permitió ser vulnerable. Por primera vez en mucho tiempo, su amor floreció en silencio. Pero el mundo que las rodeaba no permaneció callado por mucho. Los susurros se convirtieron en rumores. La historia llegó a los padres de Gaye y, peor aún, a la junta escolar. La amenazaron con perder su trabajo. Ross también sufrió la presión de su familia. Al final, Gaye tomó la dolorosa decisión de alejarse, no porque hubiera dejado de amar a Ross, sino porque sabía lo que estaba en juego. Pero algo cambió. Dejó de esconderse. Vertió su desamor, su rabia y su resiliencia en la música, transformando el blues en un himno desafiante para quienes habían sido silenciados. Se convirtió en activista abierta, mentora y voz feroz de la comunidad LGBTQ+, especialmente para las mujeres negras a las que se les había dicho que su verdad era demasiado ruidosa, demasiado desordenada, demasiado intensa. Hoy, Gaye Adekbalola sigue cantando, pero ahora también sana, conecta y enseña con cada nota. Una vez dijo: «Perdí a mi primer amor, pero encontré mi voz». Y en esa voz hay un mensaje simple y radical. Que el amor, real, honesto, valiente, que no es algo por lo que debas disculparte. Porque a veces, el acto más audaz de bondad es simplemente atreverse a ser vista. Número 12. Gladys Knight. Gladys Knight, la voz sagrada y el amor que nunca dijo su nombre. El mundo la conoce como la emperatriz del soul, la voz detrás de Midnight Train to Georgia, la reina de las canciones de amor que hacían que el desamor sonara sagrado. Pero detrás del foco, de los aplausos y de los matrimonios rotos, hubo una relación que nunca tuvo título. Una que vivió en las sombras, en miradas, en silencios. En 1976, durante una gira, Gladys conoció a alguien a quien el equipo solo llamaba Dee, la bailarina principal del espectáculo. Dee tenía una elegancia tranquila, una suavidad que no buscaba atención, pero que era imposible ignorar. Noche tras noche, mientras el mundo veía a Gladys volcar su alma en cada canción, Dee estaba entre bastidores, sosteniéndole el cabello húmedo, estabilizándola mientras descendía de los picos emocionales. No hubo declaraciones públicas ni cartas de amor, pero la forma en que se miraban hacía que todos susurraran. Una noche en Houston, alguien las vio tomadas de la mano y de inmediato, los rumores se echaron a volar. El manager despidió discretamente a Dee al final de la gira. Gladys no dijo nada, pero algo cambió. Su voz se volvió más baja, más lenta, más frágil. Durante una sesión de grabación de Neither One of Us Wants to Be the First to Say Goodbye, una ex asistente recordó haberla visto romper en llanto. La única vez que lloró en un estudio. La relación nunca fue reconocida. Gladys se casó una y otra vez. Pero quienes la conocían dicen que ninguno de esos hombres la dejó en silencio como lo hizo Dee. Ahora, a sus 80 años, sigue actuando con una voz que nunca la ha traicionado. Pero si escuchas con atención, de verdad, a veces escondido en una letra o enterrado entre las notas, hay una suavidad, una sombra, un susurro de alguien que el mundo nunca vio. Porque no todo amor se anuncia, pero todo amor, de cualquier tipo, merece ser honrado. Ser amable no es estar de acuerdo, es dejar de juzgar a otros por amar de forma diferente. Número 11. Linda Tillery. Linda Tillery, la guardiana silenciosa de las almas sin nombre. En el auge eléctrico del funk y el soul de los años 70, Linda no era la voz más fuerte de la sala. Pero para las mujeres que anhelaban libertad, era un faro silencioso. Su voz llevaba más que melodía. Evocaba ritmos africanos, susurraba tradiciones folclóricas y daba aliento a historias olvidadas enterradas en la historia negra. Como fundadora del Cultural Heritage Choir, Linda usó la música como un vehículo para honrar a los ancestros, educar y sanar. Pero lo que el mundo no veía era que su propia vida guardaba un capítulo oculto de valentía y dolor.
En sus primeros años como estudiante, Linda se enamoró profundamente de otra mujer, una música blanca. Era un amor teñido de miedo que se desarrollaba en las sombras de un mundo que no estaba listo para verlas. Una noche, después de una actuación en una iglesia de Oakland, Linda tomó la mano de su amante por un instante bajo las cálidas luces del escenario. Pero una sola mirada de desaprobación de un manager fue suficiente. Soltaron las manos y semanas después, su novia fue retirada discretamente de la colaboración. Desde ese momento, Linda eligió un camino diferente. Más silencioso, pero también más valiente. Se declaró lesbiana y nunca miró atrás. Defendió con orgullo los derechos LGBTQ+, nunca de forma estridente o confrontativa, sino con una fuerza que no titubea, calma, centrada, inquebrantable. Hoy, la vida de Linda está llena de música, comunidad y paz, libre de la necesidad de permiso o aplauso. Porque a veces, la verdadera bondad no es solo aceptar a otros, es dejarles vivir su verdad sin pedirles que la expliquen. Número 10. Natalie Cole. Natalie Cole, la princesa con voz de oro y un corazón encarcelado en un palacio de expectativas. Como hija del legendario Nat King Cole, Natalie nació en la realeza musical estadounidense. Pero detrás del glamour y los aplausos había una mujer constantemente perseguida por las comparaciones, siempre intentando demostrar que no era solo el eco de su padre. Su ascenso estuvo enredado con luchas. Batallas contra la adicción, la enfermedad y una tristeza silenciosa que nunca abandonó del todo su sonrisa. Una parte de esa tristeza, un amor que el mundo nunca llegó a ver. Comenzó en un estudio de grabación en Los Ángeles. Él no era famoso, solo un cantante de sesión con ojos amables y manos firmes. Manos que sostenían a Natalie cuando su mundo giraba. Sus sesiones nocturnas se convirtieron en abrazos suaves entre bastidores. Era puro pero no permitido. Un día, un manager se inclinó y le dijo con frialdad: «Si sigues viéndolo, pierdes el contrato». Y así, sin más, Natalie se alejó, sin despedida, sin explicación. Él desapareció. Todo lo que quedó fue una pista inédita. La confesión silenciosa de Natalie a un micrófono. Ella me tocó y me sentí a salvo. Más tarde volvió a encontrar la fama, ganó premios Grammy, formó una familia. Pero en cada actuación, en cada discurso de aceptación, siempre había un destello de tristeza en sus ojos. La clase de tristeza que nace de amar a alguien que el mundo no te permitió conservar. Así que, la próxima vez que la escuches cantar, recuerda: no toda letra llega al disco, y no todo amor tiene permiso para vivir. Algunos quedan enterrados bajo el foco, silenciados pero nunca olvidados. Número 9. Chaka Khan. Chaka Khan, una mujer que nunca pidió permiso para ser ella misma. Con su ardiente melena roja, su mirada desafiante y una voz capaz de derribar muros, no era solo una reina del funk y el soul, era una tormenta de fuego y libertad. En el paisaje sonoro rebelde de los 70 y 80, Chaka no solo hacía música, hacía una declaración. Detrás de la leyenda había una mujer sin miedo a vivir su propia verdad. Una vez dijo: «No amo por género, amo por energía». Y con eso rompió las rígidas cajas en las que el mundo intentaba encerrarla. Durante una gira con un grupo de jazz integrado solo por mujeres, Chaka encontró algo más profundo que el ritmo. Encontró conexión. La bajista y ella compartían miradas no dichas, charlas nocturnas con cigarrillos en balcones de hotel y letras inéditas garabateadas en trozos de papel. En un momento tranquilo, un fugaz beso en su hombro quedó capturado en una fotografía. A la mañana siguiente, la bajista había desaparecido de la gira. Sin explicación, sin adiós. Chaka nunca habló de ello públicamente. Pero cuando, años después, le preguntaron en una entrevista por su pareja ideal, respondió: «Alguien lo bastante valiente para amarme de verdad, sea quien sea». Hoy, Chaka sigue cantando, hablando y devolviendo a su comunidad. Nadie sabe realmente quién está a su lado ahora. Y quizá ese sea el punto. No necesita el permiso del mundo, ni su aprobación. Solo necesita que dejen de hacer preguntas. Porque la bondad no consiste en estar de acuerdo o en desacuerdo. Consiste en saber cuándo guardar silencio y dejar que alguien viva plena y libremente en la verdad de su propio corazón. Número 8. Betty Wright. Betty Wright,
la mujer que cantó sobre un tipo de amor que la mayoría ni siquiera se atrevía a mencionar. Conocida como una de las voces más audaces del R&B de los años 70, Betty no solo cantaba canciones, vertía su alma en cada nota. Éxitos como Clean Up Woman y Tonight is the Night no eran solo pegadizos, eran confesiones honestas, crudas y valientes. Betty cantaba sobre sexo, desamor y deseo desde la perspectiva de una mujer en una época en que la mayoría de los artistas jugaban a lo seguro. Pero detrás de su voz segura había una historia que pocos escucharon. En la cima de su fama, Betty grabó una maqueta con una letra inquietante. Ella me tocó como ningún hombre jamás se atrevió. La frase era demasiado atrevida. Su discográfica se negó a publicarla. Cambiaron las palabras, enterraron la versión original y siguieron adelante. Pero la verdad ya había encontrado su voz. Una vieja amiga susurró una vez un recuerdo de los primeros días de Betty en Miami. Entonces, mantenía una relación discreta con una joven llamada Marie, que tocaba el órgano en una iglesia local. Se reunían a solas por las tardes para ensayar y soñar. Pero un día, un pastor las sorprendió abrazadas en la sala del órgano. A Betty le pidieron que no volviera jamás. Marie desapareció, y Betty nunca volvió a pronunciar su nombre. Pero si mirabas con atención podías verlo. Sus ojos se suavizaban por un instante cuando alguien mencionaba el primer amor. Con los años, sus baladas se volvieron más tiernas, más dolientes. Y muchos que escuchaban de verdad creían que aún cantaba para alguien perdido en el tiempo, alguien cuyo amor no tenía nombre. Al menos, no uno que el mundo estuviera listo para oír. Porque a veces, las canciones más valientes son las más silenciosas. Y las historias de amor más poderosas son las que nunca pudieron contarse, salvo en melodía, en memoria y en los rincones suaves del corazón. Número 7. Faith Nolan. Faith Nolan, la cantante de blues que dio voz a quienes no la tenían. Puede que su nombre no sea conocido en el R&B comercial, pero para la comunidad LGBTQ+ y generaciones de activistas es una leyenda. Una llama con alma que nunca titiló, ni siquiera en los vientos más oscuros. Nacida en una familia afrocanadiense de clase trabajadora, Faith creció rodeada de pobreza, racismo sistémico y el peso aplastante de las expectativas de género. Pero la música se convirtió en su escape, su fuerza, su verdad. Una vez dijo, "No canto para ser una estrella, canto para que gente como yo sepa que no está sola". Su primer amor fue Renee, una apasionada organizadora comunitaria en Toronto durante las primeras olas del movimiento feminista. Su amor era audaz, sin disculpas y público, en una época en que eso era peligroso. Una noche, después de una actuación, entraron a un restaurante tomadas de la mano y fueron expulsadas por ofender a los clientes. Renee lloró en la puerta. Pero Faith, con la calma fuerte que la define, la miró a los ojos y dijo, "Seguiremos cantando, no dejes que nos quiten la voz". Permanecieron juntas durante años, sosteniéndose en protestas, poesía y canciones. Pero con el tiempo, la vida las llevó por caminos distintos. Renee se mudó al extranjero, mientras Faith se quedó escribiendo, actuando y luchando. Hoy vive modestamente, ofreciendo clases de música gratuitas a jóvenes queer, muchos de ellos expulsados de sus hogares. Faith Nolan no necesita un foco, su voz es una llama constante en un mundo que intenta silenciar a demasiados. La bondad, nos muestra, no se trata de aplausos o premios, se trata de estar presente, vivir con honestidad y cantar tu verdad, incluso cuando nadie escucha. Número 6. Whitney Houston. Whitney Houston, el ángel perdido en un amor para el que el mundo no estaba preparado. Whitney no era solo una voz, era la voz. Un talento único en una generación, capaz de cantar con un alma que detenía el tiempo. Con I Will Always Love You, no solo rompió récords, rompió corazones. Pero detrás del foco, de los vestidos icónicos y de los estadios abarrotados, había una historia de amor que el mundo nunca permitió ver. No fue Bobby Brown quien tuvo primero el corazón de Whitney, sino Robin Crawford, su mejor amiga, su protectora, su ancla silenciosa desde los días de secundaria, que luego se convirtió en su asistente, su manager. Y quizás su alma gemela. Quienes estaban cerca lo sabían. Veían la ternura, las manos entrelazadas tras el escenario, las miradas cómplices. Una noche, antes de un concierto, la sorprendieron. Ese momento lo cambió todo.
Según se cuenta, Clive Davis pidió a Robin que se apartara para proteger la imagen de Whitney. Ella no protestó, pero después de esa noche, algo en su voz cambió. Seguía siendo hermosa, pero llevaba un peso, una pérdida que podías sentir si escuchabas con atención. Robin permaneció, pero a distancia. Finalmente, se fue del todo. Y con ella, se fue la seguridad silenciosa que Whitney había tenido. Tras aquello vino un torbellino. Tabloides, un matrimonio tóxico, adicciones, aislamiento. En sus memorias, Robin escribió sobre su sueño. Una pequeña casa en Hawái donde nadie hiciera preguntas, donde el amor no necesitara explicación. Pero ese sueño murió con Whitney. Cuando el mundo la lloró, Robin guardó silencio. Hasta que, años después, por fin dijo: «La amé. Es solo que el mundo no lo permitió». Quizá el amor nunca fue el problema. Quizá es el miedo a la diferencia lo que destruye lo que es puro. A veces, el mayor acto de bondad es simplemente dejar que la gente viva, no solo en la canción, sino en la verdad. Número 5. Tracy Chapman. Cantó sobre la libertad, pero vivió en las sombras de un amor prohibido. Con Fast Car se convirtió en la tormenta silenciosa que rompió barreras. Una voz suave pero firme que resonó en los corazones de los solitarios y los olvidados. Su música susurraba verdades sobre el dolor, la huida y la esperanza. Mientras tanto, su propia verdad permanecía cuidadosamente oculta. Tras la reservada imagen pública, había un romance profundamente privado con la célebre autora Alice Walker. Durante un breve y tierno periodo, mientras ambas alcanzaban la fama, compartieron una vida tranquila. En una actuación íntima, Tracy sostuvo suavemente la mano de Alice entre bastidores, hasta que el destello de una cámara la hizo apartarse. La relación no sobrevivió a ese momento. Alice recordaría después: «Ella me amaba, pero temía que el mundo lo supiera». Hoy Tracy vive lejos del foco. Sin redes sociales, sin tabloides, solo silencio. Pero quizá el amor verdadero no siempre necesita explicarse. Quizá la bondad sea permitir que alguien lleve tu nombre en su corazón, aunque el mundo nunca lo escuche. Número 4. Nedra Johnson. El alma del saxofón con una voz que se niega a ser silenciada. No es la típica diva, pero en cuanto pisa el escenario, sabes que estás ante algo poderoso. Hija del legendario músico de jazz Howard Johnson, Nedra trazó su propio camino, no hacia la fama, sino hacia la verdad. Su música es audaz, cruda y sin disculpas, especialmente cuando aborda lo que la mayoría teme decir en voz alta. En un pequeño local de Nueva Orleans, una vez cantó una canción de amor entre dos mujeres. Un hombre del público, enfadado, le lanzó una botella de agua. Nedra no se inmutó. Inclinó la cabeza y dijo con calma: «Gracias, pero yo no bebo silencio». Su primer gran amor fue una baterista, otra mujer. Aunque el mundo las obligó a separarse, siguen siendo socias artísticas hasta hoy. Nedra no pide aprobación. No persigue aplausos. Simplemente crea, ama y resiste a través de su música. Con cada nota, una revolución silenciosa. Número 3. Meshel Ndegeocello. La mujer que se atrevió a borrar todas las líneas. Meshel Ndegeocello no solo hacía música, abría de par en par las fronteras. Como la primera artista fichada por el sello Maverick de Madonna, sorprendió al mundo con If That's Your Boyfriend, He Wasn't Last Night, un himno audaz y sin disculpas que fusionó soul funk e identidad queer como nunca antes. Con sus líneas de bajo hipnóticas y letras crudas y poéticas, Meshel no pedía permiso, exigía atención. Pero detrás de la música había una historia personal que pocos conocían. Su primer amor fue una mujer 12 años mayor, profesora de poesía en Washington, D.C., que despertó tanto su arte como su verdad. Meshel incluso escribió una canción para ella, llena de ternura y fuego. La discográfica la bloqueó, alegando que no era comercial. Sin desanimarse, la publicó por su cuenta, en silencio pero con desafío, incluyendo la frase: «El amor no es un arte para cobardes». Hoy vive con su pareja y su hijo, creando música que no pide aprobación. Para ella, la bondad significa sonido sin vergüenza y amor sin límites. Número 2. Carl Bean. El hombre que cargó con las voces de los silenciados. Carl Bean no fue una diva de listas de éxitos ni una sensación comercial, pero su voz se convirtió en el latido de un movimiento.
Con su poderoso himno I Was Born This Way, dio a la comunidad negra LGBTQ+ algo que se le había negado durante mucho tiempo. Una canción que decía, eres suficiente tal como eres. Aunque era pastor, la propia iglesia a la que servía le dio la espalda por atreverse a decir su verdad, que amaba a los hombres. En un momento privado, Carl confesó que su primer amor fue un amigo de la infancia, alguien a quien nunca pudo llamar pareja, ni siquiera en susurros. Pero no dejó que el rechazo lo rompiera. Fundó su propia iglesia. Cuidó de personas con VIH cuando pocos lo hacían. Se convirtió en figura paterna para jóvenes queer, enseñándoles a amarse en un mundo que a menudo se negaba a hacerlo. Cuando falleció en 2021, dejó más que sermones o canciones. Dejó un legado de compasión, valentía y amor incondicional. La bondad no siempre es ruidosa. A veces es el silencio que guardamos para que otros puedan hablar su verdad. En un mundo lleno de chismes, crueldad y ruido, Carl nos recordó que no necesitamos preguntar a quién ama a alguien para respetar quién es. Número 1. Mavis Staples. Mavis Staples, la voz que sostuvo la fe. Y un amor que tuvo que guardar. Como parte de The Staples Singers, Mavis fue la banda sonora de la lucha por los derechos civiles. Respect Yourself, I'll Take You There. Himnos que mezclaban gospel, soul y resistencia. Su voz, grave y cálida, podía levantar a una multitud y, al mismo tiempo, consolar a un corazón roto. Pero fuera del escenario, Mavis llevaba un secreto. En los años 60, durante una gira por el sur segregado, conoció a Evelyn, una joven fotógrafa que documentaba marchas y conciertos. Evelyn tenía una risa contagiosa y una mirada que parecía entenderlo todo sin necesidad de palabras. Entre conciertos y carreteras polvorientas, compartieron cafés en estaciones de servicio, cartas dobladas en fundas de discos y paseos nocturnos por calles vacías. Una noche, después de un concierto benéfico en Montgomery, Evelyn le mostró a Mavis una foto. Ella, cantando con los ojos cerrados, la luz cayendo como un halo. Así es como te veo, le dijo. Su relación fue breve, interrumpida por el miedo y la presión de una industria que no perdonaba desviarse de la imagen correcta. Evelyn recibió amenazas veladas para que dejara de viajar con la banda. Se marchó sin despedirse. Mavis nunca habló de ello públicamente. Pero en entrevistas, cuando le preguntaban por el amor, a veces sonreía y decía, «He amado de muchas maneras. Algunas canciones son para personas que el mundo nunca conoció». Hoy, con más de 6 décadas de carrera, Mavis sigue cantando con la misma fuerza. Y quizá en algún verso suave, en alguna nota sostenida más de lo necesario, aún viva el eco de aquella fotógrafa que la vio como nadie más lo hizo. Son artistas. Son humanos. Son almas que sienten profundamente, que ríen, lloran, se rompen y sanan. Comprender no nos hace débiles, nos hace más humanos. Sabemos que estas 20 historias han sido emotivas, incluso duras. Pero gracias por quedarte, por sentir y por escuchar. Si crees que historias como la de Carl merecen ser escuchadas, dale like a este video y compártelo con alguien que necesite saber que el amor, en todas sus formas, es sagrado.